Hello, sopi u le nao, nu le pa, sim le mal a um ho jouse nabonchauvin, jingkah pha. Tulai hi tahsa dammona kanei jeh hin dei bangin jong YouTube hin kahung active jou tapon ahi. Janlhah in Facebook hi video hi katol len kave le len ahile tulai a akithang mama khat kamu in, hiche chu ipi ham iti ahile, inam pasal khat u, apol ten amatna, athucheng chu nei kithopi uvo henu. Ana mama jenge, kagel in ahile, inam pasal, inam mi khat in nute koma panpina athum a, hichea kidonbut jong chu kalai jong ana ngap in, ipi nabol khel ong, ipi nabol ham, aman adonbut in, thingnoi mi ihisah u ahi, ati kit in ahi. Hichea chu nute ho jong koi mona ahipon, ahilouva ahile akoma vel a um ho koi mona ahipon. Aminpi in kavetna kalunggel a hung sohdoh pen chu ipi ham iti ahile, gal kipat chunga iboi laitah uva, athi amang hon athi ding kon hoa ocheng di dan in kagel in. Apol te jong chu tu dinmun a chu nam pasal ho khenkhat tamdoh dinga melma tobang ahin. Ajeh chu amaho mi man ding, hiche dinga min anganseu ahin. Igel tuh chatna lainat aumin, ahung gal hung kipat chunga athi amang ana kithat hon, agenthei pet uva, henu nei panpi uvo, hepa nei panpi uvo, he u nei panpi uvo, tia alhang kisam banga othong jeju a peng diu ahi. Kagel in ahile kalai ana mama jengin, ijat inam mi khat chu mithei henlang mimo hijongle, igamsung uva min ahin mat tah ahi ahile, ahuh ding, achu ding chu nam mipite ihiuvin ahi. Keiho in genthei hahsat laitah a, gam le nam a ding le kajat kanam ding tia pan kana la uva, thi ding kicha lou hela pan kana la uvin, gamgi ngah in malang kano uvin, gam jong lo thei in hitin akimalo in akimachal jing in ahi. Hinlah janlhah a ka video kavetdoh a kona, nei kithopi uvo henu ti ocheng a kona, panpi ding neilou banga phat chomcha khat aum jong bouseh jong chun kalai ana mama jengin, gamgi ngah ho jouse hi khatvei tenga le suti kahung potdoh diu ahi, akah kom le. Hichea chun apol te ho hin eiman tau henlang hile, o kanam mipi, kajat kanam mipi ten eipanpi lou diu hitam, kabol khel joh adoh diu ham, ahilouva eipanpi uva eichudoh joh diu ham, ti hi kalunggel uvin jong aumin ahi. Tu dinmun a hi akiman ding hi min aha hol a hol, ajeh chu rank push na ding, rank up na ding ahi, ahin. Kagel tuh chatna hile hichu hi, isopi khat chu mithei henlang mimo ta jongle, apol te kiti phot phot in ahin mat kha ahile, chu ding chu nam mipi, hichea chu ichudoh jou lou uva ahile, tama inung kimuto lou diu ahi. Amithei henlang mimo jongle panna min anei chihna ahi. Gamgi ngah ho hi amithei ngen hisah u ham? Gamgi ngah ho hi amit a kamitmo thei u ahi e. Nam mipi dinga oimo chang pen jong kahiuvin ahi. Asei uva ahile apahcha pen dan a min asei vang uva, kapotdoh phat le min ioimo pen u ahi. Ipi jeh inem itile, gam le nam a dinga panla ho hi amithei khatcha kaum pouvin ahi. Ju don loi kaum uvin, ahilou khai sikhar talap, ahilou le thil chom chom bol kaum uvin, hinlah mihem chu sinmo ding koimacha aumpon ahi. Eimite hi kisinmona in imathah uvin, kipanpi to sang, kihuh to sang, kingailut sangin, kiseiset kidemna in aumin, tu dinmun a hi gamgi ngah ho jouse jong hi hung kipotdoh tauvin, ipi nabol bol u ham tia sei jong nam mipi tampi ium tauvin kagel uvin ahile, kapuna mama, gam le nam a dinga, kajat kanam a dinga lungnat tah le pohnat lainat neitah a pan kana lah ho jouse u hi atamjo hin social media a hin nei suthang deh uvin, akoi koi hin nam gamgi ngah ho hi akah in ngakom uvin nati uvin, ahile lungmong lhamong a nana kicholdo sah uva Pathen jong ahinan, hinlah leiset a mihem vetna dinga gamgi in ngapeh uva, gamgi ngah ho kahung kile uva ahile lungmong lhamong in nu le pa, pi le pu te ho achol, ajan choldo jou nadem? Hichu chu ahin. Hijeh chun mabana hi isopi khat jong kiman kit mai thei ahi. Ahilouva ahile, gamgi ngah ho, ahilouva ahile thil jat chom chom a kona min, ahitai mi vahle le ahin, hung kiman kham mai thei ahi. Lungset tah in hiche phat le hin chu u hite. Tuchung chun akilhadoh nan ama chu adang dang jong hitia hi um a, chudoh jou lou tampi um in ahi. Gamgi genthei tah in ka nga nga uva, tua hi panpi ding ahi phat na, na mitmo jiu hi kiti ti jing u hi, ipi kiseina mong mong ham, ka lung u ana mama jing uvin. Ka sei bangin, gamgi ngah hoi lungset um tah ka hiuve. Gel leu chun, agel thim lung phatecha gel hon lungset, i lunga i lungset u hin. Hinla akhenkhat in angol, mingol tin i hol uvin. Mingol hon gamgi ka nga uva, lungmong sena na choldo kit u chu, angol pen na hi kit lou ham, hitia thusei ji ho hi. Lupna muna um a, lamkai demdem jong um kit in. Social media a thil um kit na, thil demdem jong, thil seisei jong aum kit in. Thuhoi, thupha asei, eima lunggel sei i tam jeh u hin, i nam mipiu hi i puichat vei gam u ahitan ahi. Hijeh chun, thangtom tah le lainatna tah in pan la leu hen, i nam u hi khangtou ding ahi. Tua hi ipi ham, gal athip pat na, thalgin athip le, i thip jing uva, i ngol lhah jing u. Thal hung gin kit henlang hile, amun muna kithopina i pe kit diu, amun muna i dal kit diu, ahon hon a i hei kit diu. Present mind i nei mo dan u hiche ahin ahi. Tua hi thal aging poi, athip tai ti mana, nom tah lha ding ihi pouve. I sopi u i nao, mi 200 val kithat chu la, houin jong phetpi kihal chu la, kho le veng jong tampi kihal chu la. I dinga tua hi i dei chebep uva i ham uva. Gamgi ngah ho hi, ka lal a ka lal u ta chu. Ka chol a ka chol u ahi. Genthei hahsatna jong tampi ka thoh nalai u ahi tua hi. Go le dai noi a akal genthei ka thoh kit nalai u ahi. Ipi dinga ka um nalai u ham iti le, ka jat ka nam gam le go ngah a um ka hiuvin. Khenkhat na sei kit e. Haosa gam hi chu ma, haosa gam hi jongle i gam u hi thotho uvin ahi. Phat khat teng le mun chom a in mun i kichoh choh diu, gampam a in mun kichoh diu. Hiche chu khatvei le min in no kit diu, genthei hahsatna tampi in to kit diu ahi. Mun chom in in mun nei jong leu hen, i gamsung uva jong in i sah u ngai un ahi. Haosa ho jong tuchan ga haosa kiletsah um ahile, mi vangse na hi ding ahi. Tuhin ka sei bang hin, he nu nei panpi uvo, tia ka hin sap niu jong kihon jong adang hon jong um ding ahi. Ka mit thei u, ka mitmo u thu chom in um tale, lungset tah in vang nei panpi cheh uvin. Na chate gamgi ngah ho hi, ami thei in nei koi hih uvin. Ami mong in beh ka kisuhto uva, gamgi ka ngah uva. Apun apen ka hiuve. Aching athem ho, asei them ho, atong them ho, akam a tong them ho, toh ding sei sei jing ho. Mun chom a um gam tau, kikum nom lou u ahin, tua hi angol cha cha sese hin ngol pohnatna jal a hi pan ka lah lah uva, ka um um u ahi e. Hijeh chun, ka ching e, ka them e ti hon social media a thil hoi tah tah na jih uva, thil thucheng ngainom um tah tah na va, eivang a ipi ham tile, mipi na puiset uva, mipi lunggel na pui lengbet u hitai na, koi koi na lunggel na sei cheh u, ahoi ahoi, eivang a tong khat cha na um lou u hi. Lamkai dem loi, lamkai kiti jouse hi ami mo ahipon ahi. Eiho hin, thil khat bol khel a lamkai mo dem uvin, lamkai mipi lah thil hoitah khat asei doh kit ahi chu viral sah kit uvin, ngainom um tah dan in khat uvin, eivang a thil khat asuhkhel kit le, e so kit uvin. Hijeh chun, maban a in kithoto tau hite. Keihon gam le nam ka hin huh diu, gam ka hin huh diu, minu mipa asugenthei, melma in asugenthei le, ka dallut diu, ka kibolpi diu, ka kikhettopi diu, ka thiu le ka thiu, ka hin le ka hin u. Hitia ka kithamtopi thotho diu ahi. Amavang, kihuhto hite. Ka hung potdoh kom uva, ka genthei khah uva, ahilouva hile, akhen khat in jong mi sum le pai hahsat jeh a, dukan ho pouva, sum le pai ana kithum a, ana um jong, loi le gol ho jong akah kom a, tua ka loi le gol ho akah kom le um kha mai thei hi. Hichu ho teng chule, phatecha in ki welcome utin, ahinlah loi le gol ho koma, gamgi ngah ho koma ka seinom kit chu, kiphaosahna nei pou hite, i thil i panlahna ho hi. Jat le nam a dinga pang bou i hiuve. Akhen khat in fashion in i nei uvin, eihon jong. Akhen khat in nu le pa gihna, nam mipi gihna i nei kit uvin. Hiche hilou ding ahi. I kithoto diu ahi. Nute, pate, nunao chapang ho jal a eiho lungmong lhamong a duty jong i bol thei. Duty bol chu lungmong lhamon ti umpoi. Amavang i nunglang i vetna hi lungmon um ahin. Amavang i nunglang i vetna nu le pa, pi le pu, i sopi sanggam i jat min i panpi lou tale, anung ama a lungmonna umlou ahi. Ajeh chu thal toh kisin kiti hi lungmonna umlou ahi. Melma kinei ahin. Hijeh a chu, amalang jong imelma, ahilou hoilanga imelma hung um tham khe kit lou ahi. Hijeh chun maban joh a, kithoto hite, khat le khat kipanpi to tau hite. Kikhen thei hipouve tiuvin, ikikhen khen khen jing uvin. Hichu hoi lungset tah in ngah tau hite. Gamgi ngah hong kachol tauve. Hijongle gam le nam ngailutna jeh a kahung pan hamham diu ahin. Lungset tah in kinungkou ti vang, ahilou mi tilset a ngakom uvin. YouTube kon tua hi YouTube comment hung kiven lang hi ahoilou tahtah in sei jong um kha maithei kit ahi. Ajeh chu mi jousen ahoi sei di chu ahin laipoi. Ahinla, mei khat jang khat in gam lentah kai kiti bangin, mi khat in thu hoi, mi tampin thu hoi sei le mi khat in eh so thei ahi. Hichu hi lungset tah in ngei tapou hitin, Facebook hihen lang people fake account kihon a, gam le nam a dinga asuhsah bei a pan la ho. Hichu hi ngah thei leu hen phat a pha ding, namu jong nalou ding ahin. Chutah jongle, jat dang khat thil khat ama ikikum nalou diu jong kikum nom jiuve. Hijeh chun, achaina pen in, isopi pauvin, henu neipanpi uvo ti o cheng hi. Lungset tah in maban joh a, kihilna neiu hite. Inute ho akoma um ho chu oimo ngaipoi. Iki oimo to le mihem kimachal lou. Iki oimo to le khat kisutha se ahin. Hiche sang joh a chu, ibolkhel pen chu lesson a inei uva, ikihilna a inei uva, maban joh a, chihna a inei uva ahile, aphatna pha ding ahin. Hichea chu koima oimo tum ding aumpon ahi. Hijeh chun, maban a khat le khat ikithoto diu. Gam le nam hi phatecha ihuhdoh joh diu. Ajeh chu, keihon jong kadei uve, gal hi thip tahen lang hile kadei tauve. Ajeh chu kachim a kachim u ahi. Ipi jeh a kachim u ham, nam mipin pan ilah dan u hi. Tuhin, gentheina tampi akithoh in ahi. Donation um jongle koimachan tuh nom tapon tin, sum le pai hon. Ahile sum le pai umlouva gam ipi ti ihuh diu ham? Ahile gam hi ichan diu idei u ham? Ahilouva ahile sum le pai phatea ituh diu idei u ham? Aphun itam uvin, gam nga hah dan, expand ijat na hiti tia akisen dan ho jong hi atam atam ji ahin. Hijeh chun malam joh a kitho khom tau hite. Gampam in um inlang, hoilai mun a um hijongle chun, gam le nam a dingin pan la khomin, kitho khom jing tau hite.